The hit is showers. A chance for revenge. Down to a 1v1. Trent has to hold this one halfway. The Prowler in his face. He hops off. The time is ticking. And he'll get it done. Ya no conectaba, viene la flash intentando la baja, la rompen rápidamente, busca romper rápidamente también, pero Archinque en el suelo, uno para uno, la tiene brasileño, claro, por parte de Kid, ¡cómo la pone! ¡Que juega este muchacho! Faz uma smoke que ele estava esperando para se proteger. Isola pelo menos um dos lados. Tenta sair do atordoamento, não consegue. Fake TP. E agora vem socão. Ele vendeu. E que beleza! E o GL! Desarrollo por parte de Massino, la paliza que le pega dos, esta puede doler, ay, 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 la furia del cazador, ¡oh! ¡Qué lindo lo de Cap con tres eliminaciones! El cazador encontró una serie de presas tremendas y simplemente como borreguitos cayeron ante el lobo. Both of them pinned towards the back of the side, there's that first swing, second shot coming through, John Cutie, and it works! Way down the wall, John Cutie! Stays around for seconds.